E proyekto di haf na e área di Giles Quarter, lokalmente konosí komo Black Rocks na Saba, a kuminsá for di 2019 na momentu ku a aloká fondonan pa renobashon di e haf di Fort Bay pa e proyekto aki. Tabata tin diferente diseño pa e haf di Black Rocks ku nunka ántes a wòrdu konsiderá komo un sitio pa risibí barkunan mirando e korientenan fuerte di laman. Finalmente, a yega na e diseño aktual ku ta enserá un konstrukshon pa kibra e olanan di laman, un marina pa yatenan di te ku 40 meter, kayanan i otro infrastrukturanan pa por yega na e haf. E parti di kòrta i hancha e kaminda pa yega na e área ya a kuminsá ku un kompania lokal ku konosé e área di Giles Quarter i tin plan pa planta matanan bèk na e área ku ta yuda kombatí eroshon. Na yüli aña pasá e proyekto aki tabata un punto di agenda importante ora ku e diputado Bruce Zagers a hasi un bishita pa Den Haag na e Ministerio di Infrastruktura i Maneho di Awa. Pa por sigui ku e proyekto, ku ya tin un retraso pa motibu di e pandemia, Ministerio di INW mester disidí riba e embergadura final di e proyekto i Saba mester haña permiso pa kuminsá hasi destaho públiko pa e proyekto pa fin di e aña aki. Parti di e proyekto total ta inkluí mantené e Fort Bay komo un haf di karga i upgrade e pir pa e no sufri daño durante di orkan òf mal tempu. Separando e dos hafnan su funshon, esta aktividat turístiko for di aktividat di komersio, ta mehorá siguridat di e áreanan i atraé turistanan na e área di Black Rocks. Gobièrnu a tene reunion ku diferente organisashonnan di interes tokante e masterplan di Rock Harbor, manera polis, brandweer, marchoseenan, harbor master, ofisina di turismo i e doñonan di e terenonan den e área. A hasi tur estudionan di impakto riba medio ambiente i arkeológiko kaba. Di inisio te final di e proyekto aki ta dura 2 aña i ta trata di un proyekto di 30 mion dòler.